Kablawan da kayo kabsat iti maysa nga naragsak ken nagkasat nga aldaw panagina na kada kayo amin. Katagyaman tayo kinapo Diyos agsipod ta iti uneg dayto nga lawas. Ket narikna tayo iti dakkel nga panang bendisyon na kada tayo. Panangitid na kada kiti kasapulan tayo na materialan, na fisikalan, nang nangruna ti na espirituan. Adda digiti churches nga isu iti nagtitipunan digiti anak ni Apo Dios. Agsipud kada ito'y lawas kakabsat nang rugi idi Wednesday di last week. Ket nang rugi daytoy 10 days of prayer tayo. Ket agyaman tayo ta mabalin tayo nga usaren daytoy nga oras. Tapno adalin tayo iti napatig nga sa una. Nga isumanen ti mangpabara kada tayo, kaday pa nagpamati tayo iti panang paspasungad tayo, iti asidegen nga panagsubli ni Apo Jesus. So nga happy Sabbath kakabsat. Sakbay ti amin dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Umay kami iti atrunong anapnuan iti parabor. Umay kami nga agyaman Ama. Umay kami nga dumawat iti bendisyon ken iti tulong. Tulong nga gapud ti langit nga ited mo kada kami Ama iti sirib. Babaen iti Santong Espiritu. Tapno iti panagadal mi kada itong eleksyon. Maawatan mi iti padamag mo kada kami. Mangpatibker iti panagpamati mi. Mangited kada kami iti sibibiyag nga namnama. Tapno daytoy nga panagbiag ni o Diyos, ket maited mi metken ka, apakadayawan ti napatid anakan. Agyaman kami, kadaytoy ti dinawat mi tinamin ako nga Jesus. Amen. Kayat ko kabsat nga agyaman agsipod ta, dadi iti gagayem tayo nga apaman nga nang rugin iti daytoy panagiinadal tayo iti Sabbath school lesson tayo. Adda kayo kabsat iti mangi-share. Ket dagiti nga panangi-share yo, ket dagiti gagayem yo, ket kadwa yo meten, kadwa tayo meten nga agadal. Ket dagiti nga gagayem da i-share damay. Ket kastlala kabsat daytoy iti kayat ni Apo Dios tapno umadado iti mabindisyonan kadaytoy nanumo a programa tayo. Ket dayta ko may tidawate kaupsat. Iti panangrugi iti panagadal tayo. Lesson number 3. Iti paulo na ti naikari nga anak. Ti naikari nga anak. The promised son. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Hebreo 1:2-3. Kadagitoy maududing aldaw, kinasauna tayo babaen ti anak na. Isu tinudingan na nga agtawid kadagiti su amin nga adda. Agapumet la ken kuana inaramid na ti amin alubong. Idinto nga isu iti ranyag iti dayag na, ket iti napaypayso aladawan iti kinadiyos na. Ket idinto asalimet-metan na digiti so amin abambanag iti sao iti pannakabalin na. Iti di maaramidan iti pannakagugor dagiti basbasol tayo. Nagtugaw iti makannawan iti ari sa dingato. Hebreo 1:2-3. Iti leksyon tayo tatakabsat, ket insaganay iti lesson number 1 ken lesson number 2. Namuan tayo iti duwang nga leksyon nga naglabas, nga ni Pablo, isu iti nang surat daytoy nga surat nga agpaay kadagiti kakabsat tayo nga Hebreo. Na isang sangayan daytoy nga grupo kakabsat, agsipud ta, pinatida nga ni Apo Jesus isu iti Mesias, isu ti manlubot. Pinatida nga ni Apo Jesus ket isu iti Dios. Pinatida nga ni Apo Jesus isu iti namanubot na ngato apadi
Pinatida nga ni Apo Jesus isu iti kampyon iti pamati tayo ket umay na tayon to alaen agbalinton nga isu iti nangato nga ari tayo. Gapu ka daytoy nga pamati da kakabsat. Kunan ni Pablo nasusuot da. Naku ti kaadu da suot da kulkul iti suot. Kulkul iti rigriga. Ngem gapu kaday nga panang balbalakad ni Pablo kadakwada. Dagitoy nga kakabsat tayo nga Hebreo. Ket nagmatalet da kini Apo Diyos. Kas jay tayo kumamit kabsat, anyaman ti dumteng problema tayo. Agmatalet tayo kuma kini Apo Diyos. Iti leksyon tayo kabsat, ket nakita nga da iti 5. There are 5 very important truth nga isu iti in-presenta iti leksyon tayo, nga kayat tayo kabsat, nga isu iti iturong ni Apo Diyos, nga adalin tayo. Apantay iti leksyon tayo. Umuna a kinapudno, tinaikari nga anak. Masarakan da ito'y kakabsat, iti Genesis 3, versikulo 15. Ket siya pagginuraan kayto iti babae, ket iti kapututan ken ti kapututan na. Daytoy sugaten nan to ta ulom, ket sika sugaten to iti mukod na. Daytoy kabsat iti ladawan, dayjay kunatay nga dakkel a panagbinoso, agtultuloy manipud iti langit, napan iti harden ti Eden. Ket idin nga nagbasulen ni Adan ken ni Eva, kunana ni Ellen White, the moment man sinned, he needed a savior. Katagsipot ta kasapulan na kabsat iti manubot, ni Apo Diyos mismo iti nagparang kanyada. Kinatungtong na daytoy nga ulag nga isu ni Satanas. Ket kunana ni Apo Diyos, pag ginuraan kayo, daytoy a babae ken sika. Ti kapututan ken ti kapututan na. The war must go on. Ngem kitain nyo kabsat dayjay nagdumaan iti sugat nga maited kadagitoy nga agbinbinuso. Kunana ni Apo Diyos, daytoy sugaten nan to taulong. No makakita tayo ti ulag kakabsat, it is now very customary nga no kaya mo apatayan di ulag, saan mo nga taltalin di ipos na? Saan mo nga panguren di tinga? No diket di iti aramidem kakabsat, dek-dekem. Anya, dek-dekem, sugatem di ulo na. Why? Because to kill the snake, you must hit the head. Mortal kakabsat, dayjay pan nakasugat, iti ulo. Ngem, iti pan nakasugat, dayjay nga naikari, the seed, dayjay anak nga umay, nga isu iti manlubot tayo, dayjay sugatem to iti mukod na. Amundo dati sugat itamukod. Kitain nyo timukod yung kakabsat. Kita matimukod ko. Iti baba. Nung kas pangarigan narud akak. Nakapayatak itinatadem. Anya iti mabalin nga ibaga tayo. Agiin lang ho tayo. Pastor, adayo pa hindi tabito ka. Kitain tayo kakabsat. Anya iti kahit ng sawan. Idi asinugat ni Satanas. Daytoy anaikari nga anak. Ije cross. It was biting. Dayjay amukod. When natay, taitid na nga rudyo-biyag na. Ngem, nagbiag, he did not die. Tapno agnanayon amatay. Ngem dayjay inbaga ni Apo Diyos kabsat, dayjay pan nakasugat
dayjay ulo, dayjay nga ulod nga ni Satanas. It was done forever sealed with the cross. Amo yung idi na ikari dayto. Amin anaganak, all parents from the lineage of Adam and Eve. Ibilang da dayjay umunang anak nga isu dayjay ana ikari. Unfortunately, saan? Kita tayo sa ada dayjay ana ikari. Anya mikadwa mapantayon kabsat iti mikadwa kinapuno. Anya dagiti bendisyon nga iti na ikari nga anak. Intun no awaten tayo daytoy ana ikari nga anak, the promised son. Ta inabak na nga rod kakabsat ti kabuso. Anya inaramid na, sinugat na, ti ulo, ti kabuso. At the cross, kuna manay, Satan's destiny was sealed forever. Idi nga inbalikas ni Apo Jesus, nalpasen, it is finished. Saan laeng nga di sakripisyo iti panangidaton na iti bagina. Saan laeng nga di panang subot na iti managbasol, tabinayadan na iti kumpleto kakabsat nga bayad dayjay nga isingsingir ni Satanas, which is death. Idin baga ni Apo Jesus, it is finished. Nasentensyaan natin iti destiny ti kabusor na ni Satanas. Anya di gito yung bendisyon. Umuna nga bendisyon. Adda panagungar dagiti matay ken Kristo. Oh, I love this. Dakada ito yung pandemic, urepay tinaglabas tayo kabsat. Nagadu dagiti ay ayaten tay iti biyag. Nga inteddan iti biyagda kinihapong Diyos. Very recently, idilaeng kalman, nabasak iti post dagiti kakabsat tayo iti Mountain Provinces Mission ni Pastor Valentin Upload, iso ti Ministerial Secretary ti MPM, nagi-post nga ni Pastor Jeronimo Kalangan, dati nga presidente ti MPM, nga pinili na nga ijay muntinyo sa iti pagresidan na. Ket insublinan iti biyag na kini Apo Diyos. Nagadado ba basa kakabsat di ijay best messages. And two, kanya and my family feel the bereavement ni Arthur. Sulanganin tinabati nga anak de Pastor Kalangan ijay Bagyo. Kuna di gito nga kabsat, imay ni Pastor Kalangan kada tayo, awan iti kakabagyan na dito yung Mountain Provinces, ngumda tayo iti kapamilya. In the same token, nakadado di iti kakabsat tayo, mabalin ang membro ti pamilya tayo, ka-churchmate tayo, nga isuda kabsat ket na tayo. Daytoy iti umuna nga bendisyon, adda panagungar dagiti matay ken Kristo. Ti kunana kakabsat ni Pablo, iti umuna nga Korinto 15:20 ken 22. Ngem ita ni Kristo na pagungar kadagiti natay. Nga isu iti umuna nga bunga dagiti matmaturo. Takas matay da amin kini Adan. Kas tamet mabiyagdan to amin ken Kristo. I like the assurance. No kasano nga inted ni Adan, dayjay ipapatay kada tayo gapu iti panagbasol na. Inted met ni Apo Jesus, dayjay namnama kada tayo, iti panagbiag tayo tumanan, biagtun nga agnanayon. Taapay kunana
ni Pablo mitlang kapsat, masapul aday to'y abagi amatay, masukatan ti bagi asa namatay, daytoy bagi nga agrupsa, masukatan iti saan nga agrupsa. Dayjay ti inanama. No adda kabsat iti napasama iti pamilyam, nga sikaket nagminatay. Laglagi pa iti bendisyon nga ited ni Apo Jesus nga isu ti anak ana ikari. Adda panagungar manipod ken patay. Mikadwa nga bendisyon. Adda kapadasan iti baro aparswa. Nagpintas sa diyan balakad kaabsat ni Pablo ije Corinto metlaeng mikadwa Corinto 5:17. Gapuna no iti maysa ken Kristo isu baro aparswa. Dagiti banag adaan napalabasdan adtoy nagbalinda a baro. Iti biyang ni Apo Diyos kabsat saan na nga kalikaguman no kayat nga kitkitaan di naglabas tayo. Tano adda tayo kadayjay anak anay kari. When by faith we live in Christ, da tayo inaramid na tayo abaro aparso. Dayjay biyag ni Kristo, dayjay perpekto a biyag ni Kristo, isu iti-ited na nga agpaay kada tayo. Mikatlo a bendisyon kausa. Panakaipasdek iti agnanayon a pagarian ni Kristo. Daytoy tururayan tayo. Di Daniel, iti kapitulo 2, versikulo 44. Inlawlawag na dayjay sirmata ni Ari Nebuchadnezzar. Idi nakita dayjay Ari, dayjay bato nga awan iti nang taga. Manipod iti bantay ket nagtultulatin. Ket napan kakabsat ket binurak na dayjay dakkel nga imahen nga isu iti natagtagainat in pabuya ni Apo Diyos ken ni Nebuchadnezzar. Daytoy iti panangi lawlawag ni Daniel. Basaan tayo kabsat. Ket kadagit jay nga alaldaw, dagitang ar-ari ti Diyos iti langit mamangun to iti maysa pagarian. Akaano man dinto madadael, ket iti pargituray dinto met maited iti sabali nga ili. Ngem buraken nanto amin dagitoy pagpagarian. Ket isu nalinteng ken katarusan na. Intun no malpasen iti turay dagiti amin dito'y lubong. Christ will come and He will establish His eternal kingdom. Dayta kakabsat iti bendisyon daytoy nga naikaringa na. Apan tayo iti mikatlo. Anya dayjay mikatlo nga kinapudno. Anya iti misyon ni Kristo. Ije pasit amayulo kabsat ilawlawag po. Kabinasa tayo tatayin. Ni Kristo isu iti makisao kada tayo. Isuna, He is representing the Father. Ni Kristo inpakita na dayjay dayang ranyag dayjay kinaglorya iti Ama. At iti maysa nga kapadasan idi si bibiyag ni Apo Jesus. Nagsaludsod ni Felipe, masarakan dayto kabsat iti Juan 14:8-9. Nagsaludsod ni Felipe ket kunana, Apo, ipakita man kada kami ti Ama. It's a good request. Iti kunanan ni Apo Jesus, Felipe, apay di mo amo. He who has seen me has seen the Father. Naglawag din bagana ni Apo Jesus kapsa. Di nakakita kanya, nakita na meten ti Ama.
Ang importante kakabsat, dayto. Agsipud ta ti basol, iti inted na kadatayo kakabsat, ket saan tayon nga niya, hantayon nga mabalin akatungtong iti Diyos, iti rupa. But God wants to communicate with us because He is a God of love. Masapul nga ited na, deji inkarina nga anak na. Tapno mabalin na tayo akasaw. Tapno makita tayo. Kuna nang absat ni Pablo, isuna iti kumpleto a representative iti Ama. Ni Jesus, adaken niya na dahi dayag. Ni Jesus, adaken kuana dahi na ayak. Isu nga nagpintas dahi kunana kinipilipi kindig iti adalan. Ti nakakita kanya, nakita na meten iti Ama. May kapat nga kinapudno. Maudi nga lalaw. Isaludsod patsin ka din ni Pablo that he was living in the last days. No, alagin tayo kabsat dahil jay imuna nga sentence dahil paset amayulo tayo kunan kadagitoy maudi galadaw. Paul believed that he lived in the last days. Basahin tayo kabsat dahil balakad na kadagiti kakabsat tayo di siyudad ti Thessalonica. 1 Thessalonians chapter 4 verse 15. Dahil kat may panggapmet laeng kakabsat. Dahil panagparang ni Apo Jesus iti may kadwa, the second coming. Kunana ni Pablo, taday ito'y iti bagami kada kayo. Babaen iti sao ti Apo. Adatayo si bibiyag. Datayo agbati agingga iti yaay iti Apo. Saan tayto nga unaan dagiti naturugen. Kita nyo kabsat na explanation na ni Pablo. Iti explanation na ni Pablo kat addan dagiti ama maturo. Sino dagiti? Dagiti natay. Anya iti kunana datayo si bibiyag. Saan tayto nga unaan dagiti naturugan. Ampay, saan nga tangaammo kakabsat ni Pablo? Dagiti signs of the times nga inted ni Apo Jesus di Matthew 24. I believe He knows. Ngam ampay nga ibagana kadagitoy ang maud-udi nga daw in these last days. At dagamin kakabsat, iti prinsipyo. Iti prinsipyo so daytoy. Live for eternity, but live today as it is the last day. Iti panangkit kita tayo kakabsat. Iti dayjay nga yaay ni Apo Jesus. When mabalin nga umay, ita, into nubigat, intun sumaron. Ngam anya iti kapipintasan na aramiden tayo. How do we prepare? Tatinbagana ni Apo Jesus, diyo ammo iti aldaw, iti uras ti iay, iti anak ti tao. How do we prepare? Saan tayo anak kasagana? No saan tayo nga agbyag? Nga agpaay tiyaay ni Apo Jesus, itang aldaw apanagbiag tayo today. At iti nabasak na ilustrasyon ket kong ite. There was a country school nga nagbisita kabsat dayjay ari. The school was surprised, the teacher was surprised, and especially the pupils were surprised. Of course, everything were topsy-turvy. Ang naurno sa
Idin agpakada dayjay nga ari kunana. Agsubliak tumanen. Ket dayjay akas dadalusan, kasisimpaan, iti table na ken kadadalusan nga pupil, ikakto iti price. Nagawid kakabsat ni Mary. Kuna ni Mary ka dayjay mother na, ma, imay dayjay ari. Ket in promise na nga agsublim tumanen. Ngamang tedto iti price, kadayjay kadadalusan, kasisimpaan, kasisimpitan. Kunana ni Mary, ma, I will win the prize. Kuna, tinana, what will you do, Mary? Kunana, ma, I will clean my table, my desks. Urnusap dagiti libro mami. Nagpanunot imisan dyan na, very good, Mary. Ngam ngay, saan nga umay dayjay ari into no bigat? Anya ramida. Nagpanunot ni Mary and then made a statement. Ket kunana, ma, daytoy itaramida. Every day, inuran oras nga daak yung nagtiskwilaan. I will make sure that I am ready for the coming of the King. And I would like to tell you, Mary got the prize. Kasjay iti panagbiag tayo kakabsa. Kasjay iti kapanunutan ni Pablo. When saan nang ammo, dayjay ay ni Apo Jesus, ngem iti panagbiag na agbibiag akas dayjay kunana, kadagitoy maud-udi nga ladaw. He is counting every day nga ited ni Apo Diyos nga pagbiyagan na, nga isu iti maudi nga ladaw. If Jesus will come, nukas jay iti panagbiag tayo, by His grace, we will get the prize. At dito yung kapsat iti may kalima nga kinapudno, nga isu iti inted iti leksyon tayo. Ni Jesus ti binukel nga anak. Dahito iti kunanan ni Pablo kapsat, iti Hebreo 1 versikulo 5. Ta sa sino kadagiti anghel iti nagkunaan iti Diyos uray kaano? Sikat ti anak ko, ito'y nga daw binukel ka, ket sabali pa'y siyakto ti amam, ket sikanto iti anak ko. Kada ito'y kakabsat nga kinapudno. Ket kitaan tayo, taadda digiti mangisuro, idi, panawin ni Apo Jesus, ken uray paitat. Sanda nga awaten nga ni Apo Jesus ket Diyos gapu ta naglasag. Sanda nga awaten ni Apo Jesus nga Diyos agsipud ta dayjay sao nga bigaten. Dayjay bigaten son ket nangasawen no siya kuma ti anak ko datupat nga anak ko. Ket ibagak isu iti anak ko, utot ko. That is our term nga Ilocano. Ket no alaen tay dayjay kakabsat. Kumusta dayjay kina Diyos ni Apo Jesus that He lives from eternity until eternity. Nakakabsat nga awaten tayo daytoy, dayjay kinapudno nga insuro ni Juan, iti Juan 1 versikulo 1 ingana iti 14. Iti kunana ni Juan kakabsat, idi punganay, in the beginning, adda iti verbo, ket ti verbo adda iti Diyos, ket ti verbo Diyos. So dayto nga Diyos nga isu iti verbo addan idi iti punganay.
Sana inbaga kabsat, ije verse 14. And the Word became flesh and dwelt among us. And we beheld His glory, and the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Naglawag ka kabsat. Iti kunanan ni Juan, daytoy a berbo, nakita mi. Daytoy a berbo, nangagmi. Daytoy a berbo, nakikadkadwa kada kami dwelt among us. Taapay ni Juan, adalan ni Apo Jesus, iti unag ti talo ket kagudwa tawtoy. He was walking, he was living, doing almost everything nga agpay kay na Apo Jesus dayjetawen iti 3.5 years. Tapno maungatan tayo do'y kakabsat, nga inbaga ni Juan, dayjay nakita mi kuna na, the glory as the only begotten, iti dayag, dayjay bugbugtong anak, iti Diyos. Masapul nga, mapantayo iti record kakabsat ni Lucas, iti Lucas 1:26 inggan ti 38. Dito iti pakahistoryaan ni Mary. Ni Mary ket he was already kunatayo nga engaged. They term day tata. They made already the public engagement nga ni Jose nga nobyo na ket agkasarda. Nalpasan iti amin. Napilidan ti venue, napilidan ti date, napilidan ti sponsors. No kumaitatan, napili da pa yen, iti mangkasal kadakwata. Ngem iti maysang rabii, nagparang dahi anghel kenkwana. Ket inbaga dahi anghel, nga daytoy nga balasang, maysa virgin, ket addanto iti anak. Ni Mary na maawatan. Ket kunana, how could this be? I have never known a man. Iti kaya na kasoon. Kasano nga, aganakak, berhinak pay. Maawatan nyo kabsat, tayo sa ni Mary, kasano nga aganakak, berhinak pay. Kunana tayo anghel, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that the Holy One is to be born and will be called the Son of God. Dito yung kaubsat, dayjay ibagaten masubrat, dayjay sa nga bigaten. Dayjay Diyos nga agnanayon. The eternal Son nga God, Diyos anak. Gapu iti jay panggap the triune God, nga isalakan iti managbasol, masapul nga daytoy nga Diyos anak, agbalin at tao akas kanyam ken kanya. Kasano pa nagbalin na, masapul ang maiyanak. Anya pinamayan ni Apo Diyos, iti inlawlawag dahi anghel. Ti Santong Espiritu umaytuken ka. Kadya pa nakabalin, iti ka nga ngatuan. Sa lukub-kuban na kanto. Ket aganak kanto. Kadya anak mo, isunto, dayjay na santungan, nga anak iti Diyos. Numanggit ko dayjay sa nga bigaten sa. I stop at home. Umayak nagdayaw, umayak nag-worship niya ako Diyos. Tapay, dayjay nga bigaten san, nga ni Apo Jesus, isulaeng iti ayan, iti panakaisalakan ko. Dayjay Diyos, anak, pinili na, nga umay ang naglasag, tapno makikadwa kada tayo. Tapno da tayo ket maisalakan na.
Pudno launa dya kunana ni Apo Jesus iti Juan 3:16. Takas talaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. Taitted na iti anak na abubugtong. That he gave his only begotten Son. Sa sino man ang mamati ken kuana, uri numatay, agbiag tupay. Anyan nga nagpintas adama. Dagito'y kakabsat, dagiti kinapudno. Nga inted it election tayo. Lesson number 3. Tinaikari nga anak. I-review tayo kakabsat. Kinapudno number 1. Number 1 truth. Inkari ni Apo Diyos. Nga daytoy nga anak. Parmaken na, abaken na. Iti kabusor nga ni Satanas. That is why he is our champion. Di layaksyon tayo, iti napanalawas. Lesson number 2. Dagiti bendisyon nga ited, kada tayo ni Apo Jesus. There is hope. Iti panagungar. Adda iti baro nga kapadasan tayo. We become new creature in Him. Ket makipagturay tayo ken kuana. Into no umay nang ipasdek iti pagarayan na. Lesson truth number 3. Namuan tayo no umay ni Apo Jesus. Nakitungtong inpakita na iti dayag ti Ama. The God who cannot be seen was revealed by Christ iti imay. Number 4. Agbiag tayo kumakabsat. Akas agbiag tayo iti maudi na aldaw. So that we will be ready when Jesus comes. Ket iti number 5. Laglagipin tayo. Ni Apo Jesus isuna. Dayjay the only begotten Son. Nawatan tayo kuma. No niya ti kayo papanan na. Dayjay begotten Son. Dayjay Diyos anak. He is eternal with the Father. That in the beginning, God created the heavens and the earth. At yan nga beginning, kunana ni Juan. Hindi punganay, at ay di verbo. Ket di verbo anda iti Diyos. Ket di verbo iso ti Diyos. Jesus was at the beginning. Yung tapno umay na tayo salapan. He became like us. He was incarnated. He became begotten of the Father. Daytoy iti inted dayjay na ikari na anak. Ni Apo Diyos namang bendisyon kada tayo sa ket pagyaman na kada ito yung eleksyon. Pagkararag tayo. Managayat kan managparabong na Diyos. Pagyaman kami ama, iti pan nakailipas ni kada itong eleksyon. Agyaman kami, dati anak mo, ket pinili ng imay, tapos salakan na. Agyaman kami, tauray pay no naglasan, nagbalegi, when inted na itibiyag na, tapno, agbalegi kami may. Ket idin nga nagungar, inted na mit kada kami ti inanama, nga uray no matay kami, ken uray payen, digiti kakapagyami, kakapamatyan mi, kapamilya mi, ng mumunadan anatay. Adda itinamnama, itibiyag naglaan. Itid mo kada kami o Diyos, digitoy nga kinapud. Agyaman kami, iti pamindisyon. Itultuloy mo kadi o Diyos, na agasan na kami. Kadagiti amin nga kakabsat nga dapay laeng tirik-tik na nga sugbanik iti bagbagi daw Diyos. Di lang mabalin nga imasideg na kadawan. Sagidan babaen ti man nakabalin ni ima. Ket ited mo kadakwada, iti pan nakaisubli, iti nananay nga saluna. Tapno tultuloy kami nga aglagsa. Agdayaw ken agserbiken. Itinagan nga po mesos, dinawat mo dito. Amen. Amen. Kas iti kanayon nga
anang rekat ni iti programa sa kaya't ni manen ay ayaten na kayo na ako Diyos at ay ayaten na kayo. Happy Sabbath kapsa. Ganon may manen na Sabado ni ako Diyos iti mang bendisyon kadadama.